리오 책 제목과 저자 소개해 주세요. 책 제목은 노인과 바다이고 저자는 어니스트 헤밍웨이입니다. 예, 오늘 몇 쪽 해 주시겠습니까? 오늘 62페이지 하겠습니다. 예, 첫 소절 뭘로 하실까요? 불공평한 일이지만으로 하겠습니다. 예, 불공평한 일이지만 3.5초 후에 시작하십시오. 불공평한 일이지만 이라고 그는 생각했다. 하지만 나는 그에게 인간이 무엇을 할 수 있는지, 그리고 인간이 무엇을 견뎌내는지 보여줄 것이다. 나는 소년에게 내가 이상한 늙은이라고 말했다. 그가 말했다. 이제 그것을 증명해야 할 때다. 그가 그것을 증명했다. 수천 번은 아무 의미가 없었다. 이제 그는 다시 그것을 증명하고 있었다. 매번 이 새로운 순간이었고 그는 그 일을 하는 동안 결코 과거를 생각하지 않았다. 그가 잠들면 좋겠다. 그러면 나도 잠들어 사자들의 꿈을 꿀 수
했을 텐데 라고 그는 생각했다. 왜 사자들이 남은 것들 중 가장 중요한 것일까? 생각하지 마라. 늙은이여. 그는 스스로에게 말했다. 이제 나무에 가만히 기대어 아무것도 생각하지 마라. 그는 일하고 있다. 너는 최대 적게 일해라. 오후로 접어들고 있었고 배는 여전히 느리고 꾸준하게 움직였다. 하지만 이제는 동풍에서 오는 끌림이 더해졌고 늙은이는 잔잔한 물결 위에서 부드럽게 흔들렸으며 등을 가로지르는 줄에 상처가 쉽고 매끄럽게 느껴졌다. English book title, please. English book title is The Old Man and the Sea, written by Ernest Hemingway. First page is 66. What is your first phrase? My first phrase is, although it is unjust. Start in 3.5 seconds with the word although. Go. Although it is unjust, he thought, but I will show him what a man can do,
and what a man endures. I told the boy I was strange old man. He said, now is when I must prove it. The 1,000 times that he had proved it meant nothing. Now he was proving it again. Each time was a new time, and he never thought about the past when he was doing it. I wish he'd sleep and I could sleep and dream about the lions. He thought. Why are the lions the main thing that is left? Don't think, old man, he said to himself. Rest gently now against the wood and think of nothing. He is working. Work as little as you can. It was getting into the afternoon, and the boat still moved slowly and steadily, but there was an added drag now from the easterly breeze, and the old man rowed
gently with the small sea and heart all the cord across his back came to him easily and smoothly. Oh, I'm an old man and I'm fishing now. I caught a blue marlin, but these fish do not rise on the surface. It is so expensive and many very good taste fish. So I can't give up this fish. And today I like lion dream because I want to be lion because lion is so free. Oh no. Do not think a lot, the old man. My problem is so many thinking. So I'm in the boat and only I must focus on this fishing. So blue marlin. My partner is only blue marlin. Hey fish, why don't you rise on your face? I won't catch you. So, and I want to meet my boy. A boy is my friend. He is so kind and great fishing. And he is very good my guide. So I need the boy. Because I must prove it my fishing.